Sayın Başkanım, öncelikle iyi günler diliyoruz. İyi günler, hoş geldiniz. Sağ olun başkanım. Biliyorsunuz yaz dönemine girdik. Ağrı'da ummalı bir çalışma var AK Parti belediyesi olarak. Size AK Parti İl Başkanı olarak geçtiğimiz hafta içinde Ankara'ya gittiniz. Bu çalışmalar için ne gibi görüşlerde bulunuldu Ankara'da Sayın Başkanım? Şimdi öncelikle herkese selam ve hürmetlerimi sunuyorum. Bizi ekranları başında dinleyen tüm Ağrı kardeşlerimi hürmetle selamlıyorum. Biz AK Parti olarak birlik beraberlik içerisinde yaz dönemini en iyi, en verimli şekilde değerlendirmek için çalışmalarımızı son sürat devam ettiriyoruz. Sizin de malumlarınız olduğu gibi biz geçen hafta Ankara'ya gittik. Sayın Valimiz Ali Yerlikaya, 3 milletvekilimiz ve belediye başkanımızla birlikte il başkanı olarak ben de katıldım bu çalışmalara, toplantıya. Biz bakanlarımızın kapılarını eskide olduğu gibi yine arşınladık, yine çalmaya başladık. Evet. Öncelikle şunu ben belirtmek istiyorum. Bizim Ankara ziyaretimiz hakikaten verimli geçti. Artık iş icra makamlarımıza kalmış. İcra makamlarımızın bu yaptığımız görüşmelerde verimli sonuç alabilmeleri için işlerini biraz daha hızlandırmaları gerektiğine inanıyorum. Her şeyden önce biz Ulaştırma Bakanımız Sayın Binali Yıldırım'la görüştük. Makamında ziyaret ettik. Sayın Valimizle birlikte, 3 milletvekilimizle birlikte ve belediye başkanımızla. Bizim burada bakanımızla görüşmemiz Kazman Caddesi ile Yenivan Caddesi'nin kamulaştırılıp genişletilme çalışmalarının hızlandırılması için gitmiştik. Buradaki vatandaşlarımız dükkan sahipleri, iş yeri sahipleriyle idare arasında anlaşmazlık tutanağı imzalandı. Yani vatandaşlar verilen meblağı, verilen tutarı beğenmediler. Metrekare birim fiyatları bazında beğenmediler. Dolayısıyla kamulaştırma yasası gereğince bir anlaşmazlık tutanağı imzalandı. Bunun sonucunda normal kamulaştırma yapılırsa biraz da uzun sürer. Biz de Sayın Bakanımızdan kamulaştırma yasasının 27. maddesine göre acele kamulaştırma yapılması için ricada bulunduk. Sağ olsun Sayın Bakanımız da hakikaten de bizi kırmadılar. Hemen Karayolları Genel Müdürlüğü'ne talimat verdiler. Bundan sonra bu kamulaştırma işini hızlandırılıp kamulaştırmanın acele kamulaştırma şeklinde yapılması, 27. maddeye göre yapılması yönünde bir talimatları oldu. Evet. Bununla birlikte bu hem Yenivan Caddesi ile Kazman Caddesi'nin asfaltlanması. Evet. Sayın Bakanımız bu sözü de bize verdi. Bu kamulaştırma işlemi bittikten sonra hemen akabinde inşallah sıcak asfalt yapılacak. Evet. Bu iki caddemize. Onunla birlikte şu müjdeyi de vereyim. Et kombinasının oradan başlamak üzere şeker fabrikasına kadar bu Erzurum Bulvarı diyoruz. Evet. Erzurum Caddesi. Bu iki cadde de Ulaştırma Bakanlığımız tarafından Sayın Bakanımızın bizzat talimatıyla sıcak asfalta kavuşacak. Sayın Bakanımız Taner Yıldız Bey ile görüştük. Aynı ekip olarak gittik oraya. Enerji Bakanımız da bizi çok hoş karşıladı. Hakikaten oradaki havayı bilmiyorum, insan anlatamaz ama yaşanır. Evet. Çok güzel bir atmosfer içerisinde gerçekleşti bu görüşmelerimiz. Enerji Bakanımızla birlikte görüşmemizde Ağrı'ya doğalgazın mutlak suretle verilmesi konusunda talebimiz oldu. Hem de bunun hızlandırılması yönünde. Biliyorsunuz Sayın Başbakanımızın böyle bir talimatı var. Enerji mutlaka bütün illere doğalgaz verilecek. Ama bunun bir adım hızlandırılması için bizim böyle bir talebimiz oldu. Sağ olsunlar bizi kırmadılar. Ve inşallah en geç önümüzdeki yıl, yani bu yıl belki yetişmeyebilir ama en geç önümüzdeki yıl Ağrı'ya doğalgaz verilecek. Sayın Başkanım, sözünü kesim. Eğer ihale usulü olmasa bile devlet kendisi tarafından yapacağını da söylenenler arasında geçiyor. Şimdi doğrudur. Şimdiye kadar sanırım 3 defa evet, ihale yapıldı ama 3 defa Ağrı'ya doğalgaz verilmesi konusunda ihale yapıldı. Evet. Ama hiçbir şirket gelip girmedi. Evet. Hiçbir firma gelip girmedi. Çünkü doğalgazın altyapısını yapılması hakikaten maliyetli bir iştir. Ağrı'daki mevcut konut yapısı,
mevcut yerleşke buna şey değil, İmar elverişinde kurtarmıyor. İmar zaten orada hakikaten orada doğru bir imarımız da yok. İnşallah başkanımız onu da düzeltir. Bunları gözüne bulunarak şimdiye kadar hiç ihale girmedik. Biz bunu Sayın Bakanımıza aktardık. Sayın Bakanımızdan dedik, peki Sayın Bakanım yani buna bir çözüm bulmak lazım. Bunu nasıl yapalım, ne edelim yani Ağrı'ya doğalgazı verilmesi lazım. Sayın Bakanımızın çok güzel şeyi oldu, desteği oldu. Artık Ağrı'da doğalgaz ihalesinde doğalgazın altyapısını kurum kendisi yapacak, devlet yapacak. Altyapısını kurum yapacak. Yani çünkü ihale kimse girmiyor. Altyapısı maliyetlidir biraz. Kimse girmeyince de kendisi yapacak. Ancak üst yapısını yine hizmet alımı şeklinde sunulacak. Yine ihale çıkacak. Yani onun çözümü de bu şekilde oldu. Kendisini yapması. Başka türlü olmaz. Çünkü özel şirketler gelip girmiyor. 3 defa ihale çektiriliyorsunuz. Üçünde de herhangi bir şirket girmediği için ihaleler iptal edildi. Evet. Burayla birlikte Doğu Bas'a da doğalgaz verilecek inşallah. Hem Ağrı merkez için hem de Doğu Bas ilçemiz için. İlerleyen zamanda tüm ilçelerde. Yani hatta Patlos için de görüşmelerimiz oldu. Ama Patlos'un mevcut yapısı, mevcut bina yapısı, yerleşke yapısı, konut yapısı bunlara hakikaten imkan vermiyor. Niye? Çünkü müstakil evlere doğalgazın verilmesi mümkün değildir. Çok maliyeti çok yükseliyor. Maliyet yükselince hiç kimse kullanamaz. Dolayısıyla ileride inşallah tüm ilçelerde verilecek ama öncelikli olarak kısa vadede Ağrı Merkez ve Doğu Bas. Evet. Buraya doğalgazda verilecek ve bunu inşallah en geç önümüzdeki bu sene çalışmaları yapılacak. Fizibilite çalışmaları şu anda devam ediyor. Sayın Bakanımız talimat verdiler. Önümüzdeki yıl, en geç önümüzdeki yıl Ağrı doğalgaza kavuşacak. Evet. Vatandaşlara ayrıca Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan daire maliyetlerinin %30 indirimli verilmesi konusunda Başbakanımızın talimatı oldu. Yani işte daire 100 milyara eğer mal ediliyorsa %30 indirimle 70 milyara geliyor. Bunları da 5 kat şeklinde özellikle vatandaşlarımız zemin artı 9 konusunda bize şikayetleri vardı bize. Şimdi 5 kat olunca da maliyet artıyor bu sefer. 5, 7, 10 bu şekilde artık böyle bir çalışma var. Yalnız kentsel dönüşümün hızlandırılması konusunda Sayın Başbakanımızın büyük talimatları oldu. İnşallah kısa bir süre içerisinde ilk etap bitecek.